sab ntej tos Vaajtswv. Vaajtswv yog tug tso kuv zoo, nwg coj kuv tau. Cab kuv tham me ntsis txug zaj nkauj kws tas nwg yuav nplig kuv no, yog vim le caag nwg txhaj le tshwm sim hab caj sa tuaj. Xyoo 2006 kuv tug tub Anthony ho muaj 21 xyoo xwb, nwg tsaav tsheb lug tsev lug tom hauj lwm lug tsev, Amelikas lug ntsau nwg ces nwg txhaj le nov qaab tau peb lub hlis ntau nwg mam tsim rov qaab lug. Lub sij hawm ntawd kuv naj nub moog nyob rau tom nwg lub chaw khu mob, kuv naj nub tog seb seb thaum twg nwg mam sawv rov lug nrug kuv tham pem wb le mam rov qaab noj mov hab tham pem tau. Yeej yog ib lub sij hawm nyuaj rau kuv kws yog ib tug leej nam hab nyuaj rau peb tsev tuab neeg kawg le, tab sis mas lub sij hawm ntawd kuv tsi pum qaab ua le caag, nyuaj sab kawg le, tab sis mas kuv yeej tso sab tas Vaajtswv yuav ua tug kws tsom kwm kuv tug tub hab rau peb tsev tuab neeg. Lub sij hawm ntawd kuv nug tas yog vim le caag txhaj le tshwm sim tej yaam xwm txheej le no rau peb lub cuab yig. Kuv tsi tau ib qho answer dab tsi, tab sis mas kuv tau qhov kws tas Vaajtswv ntxhi rau kuv lub sab tas nwg le mam ua tug kws nplig kuv. Es kuv txhaj le muab zaj nkauj no sau tau coj lug moog muab suab rau hab, after muab music rau tes zoo kws nwg zoo heev le. Kuv muab coj lug hu ua rau coob leej ntau tug qhuas has tas zaj nkauj no yog ib zaj txhawb txhua leej txhua tug zus. Es yog le ntawd kuv ca sab tas mej suav dlawg noog hab mej hnov no tes mej pum haj yam yuav zoo hab, rau qhov yog peb pum tej toj roob hauv peg zoo zoo nkauj le no yuav ua rau kom zaj nkauj le ntawd zoo tshaj. Es ua tsaug ntau rau tug Lwb Khaab kws nwg ho tseem muab nwg lub sij hawm lug tua tej video no lossis ua li Meskas has tua na yom, los yog thaij cov music video no, ua tsaug Lwb. Tsi taag le ntawd xwb, ua tsaug ntau rau Lina Vaj kws koj tau muab koj lub sij hawm lug moog siv koj lub, koj tug kheej lug moog paab rau kom peb qhov video no zoo. Tos Vaajtswv.